Ynyshir Albions yn cyrraedd yma Parc Stephen Heath yma tro cyntaf ni hanes yn dilyn dyrchafiad o gyngrau'r ardal de o'r Llewyn. A nhw sy'n ymosod gynta, a dyma Cori Morgan. Morgan! O, cyfle gwych ac arbediad rhagorol yn yr eiliadau agoriadol gan Scott Coughlin. Pas yn hollti am ddiffyn y cochion a cyfle gwych i Cori Morgan. Phipps ymlaen. Cyfle fan hyn i Llanelli yn torri nôl tu fewn. Ar ei drod chwith. O, ac oedd hi ar y linell. Thomas Hillman i'r cochion. Torri tu fewn i'r amddiffynwr. Ac ar ei drod chwith, ond yr amddiffynwr yn penio'n glir. Parker, Bale yn torri'n garedig i Llanelli, mae gan Eli Phipps. Phipps yn bwydo Hillman. Hillman yr ergyd isil. Ond mae'n rhwyd ochr, ond symudiad da gan Llanelli. Baker a Cronin i fyny o'r cefn i'r tîm cartre. At y postyn pella Cronin sy'n codi. Fe sy'n penio lawr! A mae gôr agoriadol wedi dod. Ac Eli Phipps wedi sgorio hi. Cyn chwaraewr y Bari yn rhoi'r cochion Llanelli ar y blaen. Eli Phipps yn penio heibio i Luke Evans i roi'r fantais i'r tîm cartre. Pas dda dros yr amddiffyn. Anstey. Doi yn erbyn un Anstey. Anstey! Reit ar draws wyneb y gôl gan yr ymosodwr. Mae Crutch, Zach Philpott i fyny o'r cefn. Dyma Philpott! Mae'n taro'r bar. Fe nath i wyro mor anlwcus i Ynyshir Albions. Nad ydyn nhw'n gyfartal. Y gic rydd yn cael ei chrymanu mewn. Ychydig o wiriad, heibio i Coughlin ac yn taro'r bar. Griffiths. Mae wedi bod yn dda yn ganol ca Andre Griffiths. Cysylltu popeth. Dyma Cori Morgan. Morgan yn croesi. Ac mae gan Deacon Greening. O! Wel, am gyfle i Deacon Greening. Gynt o blaen Rhondda i gyffyrddiad cynta'n dda. Yr ail yn ceisio cremanu'r bêl i'r gorner isa. I ben yn ei ddwylo.